Tini chwng Ambassa Circuit House o chini Janajati Morcha Tripura Pradesh, Tripura Executive Committee no twi chwng tini sangothonik boithok, bwskangni chini karjokori boithok no twi tini decision nalaikha. Tei bwskango 2023 o chini election o ronokoushol, rononiti twiwi chwng tini chini songgothon bahai no mojbut khainai. Bwskango bahai khe chini 23 o chwng bahai khe chini teibo chwng chini business seat no bahai khe chwng teibo kaham khe samung tangmano. Bono twi ye chwng tini chini songgothon ni boithok tei plus chini pura full executive committee ni boithok. Kwrwi norok khub joto khai norok nukna ei je Surma election o, Surma election no buji pai khna norok je BJP no chwng o jaga paikha, jitikha, jonojati rok joto vote riya khe bahai khe chwng paikha ba. Phiya diba? Aboni bagwi no kuno khubdo kwrwi. Khubdo to kisa misa tongmano, chwng joto party ni no chwng o jaga chini Jonojati Morcha, chini Jonojati Morcha o joto party no phaijak. Kisa misa to tongwi mano, khungsa o se mane kisu khubdo wngo. Hai phano chwng nijera party ni bisingo joto no mitmat khaio. Abo ang Bikash Debbarma, suppose ang BJP khai tongo, ang khe Tipra Motha khainai ya ba, Tipra Motha khainai jang no bongni ei je committee body, Tipra Motha ni je leadership, bo interview rikha. Tipra Motha khaiwi khe bo interview da rikha na ba, ang Tipra Motha khaio hwno. Chini list tong, pura list nai mano norok. List tongo Tipra Motha ni sabo no, IPFT ni sabo sabo phaikha. Pura IPFT ni bo AGS, Surojit Debbarma bini netritwo phaikha. Omo to mithai ya na. Ito bortomane chini Gopal Babu tongo. Bo khe tabuk sanai diba, tabuk bo Tipra Motha khaio hwno. Bo tabuk sanai BJP khaio hwno. Nga aboni bagwi no chwng je miya je phaimani borok je last borok Tipra, mane Tipra Motha ya hinwi samani. Chini thani list tongo, chwng list bo rikha norok no. Mitha hwnkhe chwng no challenge khaito je borok borok mitha hwno. Pura list tongo. Tipra Motha phaimani no Tipra Motha no sanai. Tipra Motha ni phaimani no BJP saya chwng. Chwng motwi bibiran no chwng rajniti khai. Agami dino nukjaknai. Agami dino nukjaknai. Mane sabo kubui rajniti khai, sabo tamo tatal rajniti khai. Agami dino kisu dini bisingo nukjaknai. Hambai. 2023 phai tongmo chini Bidhan Sabha election, o election o BJP ni wngwi, ekok BJP contest khlaiwi, chwng kwbang kok seat twi chwng kwplai wngnai, abo chini biswas tei bebak chini Tripura ni Gono Devata rokni biswas. Aboni bagwi chwng tini BJP ni Jonojati Morcha ni wngwi chwng nakha, chwng kami kami tei bebak hapung hati gwnangwi chwng BJP ni kok khe kothomano prochar khlainai, tei chwng BJP je chini Tripura o phaiwi Tiprasa rokni joto ni sai kaham khlaikha, kaham samung tangkha. O kothoma borok sai manjak, hai phano o kothomano teibo sai bagwi chwng uansukha. Tei chini rononiti tei ronokoushol chwng bebak swnamwi paikha. Aboni bagwi kuno sondeho wngnani kwrwi, ekok BJP 2023 o Tripura o government gothon khlainai, abono joto lukurok naisingwi tongo, tei chwngbo jorao o proman no phunuknai. Ano politics janjani kok sao, tabuk chwng BJP party khlaio, tei kaisa hoito CPM khlaio, Congress khlaio, ba Tipra Motha khlaio. Jotono jani jani party ni kaham ni bagwi borok sai mano. Borok BJP party ni stand no thanai by election, o jaga no nukha je chaita by election wng thani o tinta chwng kwbang kok khe kwplai wngkha. Emonki Surma election no borok 100% confirm hwnwi tong phano, bwswk kwbang kok bai bebodhan wngkha borok sari mani. Sade abo borok sanai, hai phano chwng sai mano chini BJP party bwswk jora twi samung kaham tangnai. Abo jorao proman wngnai, soi soi no Tiprasa rok tabuk bebak no BJP party khaina nango, abo borok tabuk uansugwi tongkha. Tabuk hapung hatai kaklaima hai, Tipra Motha ni kaklai phai tongo. Tei IPFT ni wngwi bo kaklai phai tongo, bebak no borok BJP party o chwng bai join wngwi bwskang samung tangnai.